Jo, moin. Do. 2000, die Immobilie. Is die letschte, die mer noch net han. Mir han 2400, das passt. Un dann hole mer uns mol das geile Moped. Benutzerdefiniert. Ei, fein. Oh, feines Ding. Gut, sieht es net besser aus, awwer, ah. Gut, dass mer das hat. Griffe. Was? Nee. Scheen. Also. Geb mer mol deine bitte. Jawohl. Ey, das han se gut gemacht. Dann kann mer sich nämlich äfach mol e paar Motorräder hole. Oder e paar Autos. Wenn se scheen gefalle. Gut. Ah, GPS hammer schun angeb. Wenn ich se dann widder zu Schrott gefahr hab, wie ich's bei alle Autos mach, dann macht's aa nix aus. Jo, wie so zum Beispiel. Awwer wenn mer mol anguckt, do unne rechts, wie viel Schade das jetzt gemacht hat. Do halt er doch einiges aus, der Junge. Ja, danewe. Oh, Handbremse is Leertascht. Hätt ich das mol frieher gewisst. Jo, das is jetzt mir. Jo. The Deckers are raiding Planet Saints and they pay the cops to look the other way. We gotta take care of the problem ourselves. Awwer net mit dem Moped. Wo is es dann? Do. Nee, komm. Probiere mer's. Eigentlich bräucht mer noch Muni. Wo gab's denn Muni? Ich weeß es leider net. Egal, müsse mer's so mache. Jo, ne? Oh, nee, das is net so geil. So e bissje regeneriere wär jetzt eigentlich geil. Nee. Gönn ich mer net. Gönn ich mer net. So, Welle 1 von 7. Bin ich mal, oh, jo. Kann mer bringe. Halt die Gosch. Bitte. Was machst du do? Cover now, damn it! Cover now! Nee, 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 du net. Ach Gott, der Mascht. Ah, nee, die Körper. Oder was? Was is denn do falsch? Man kann das Ding net fahre jetzt. Oh nee, das kann ich vergesse. Oh, jo, vor allem, wenn dich dann noch jemand über de Haufe fahrt. Is doch in Ordnung, meine Güte. Jo, du heeßt Welle 2 hab ich geschafft. Dabei sin nur noch Leute am Lewe. Ja, is in Ordnung. Komm, jetzt sterb ich wohl gleich wieder. Kein Problem. Ey, hopp, kann ma, weescht du, do ruft mich so e Typ an. Ah ja, guck mo hier, die raube das aus. Mir müsse es alleen mache. Was passiert? Ich bin der eenzige Typ, der halt einfach hinkommt. Pff, das is doch e Witz. Das is doch e absoluter Witz. Ey, scheiß uff die Ufträge, ey, kenner macht was für mich. Das kannsch vergesse. Ja, is in Ordnung. Un 's Haus kann ich aa nimmi, oder was? Okay. Schön. You don't know me, but I'm your biggest fan. Ach Gott, nee, das is jo schon wieder. Well, I need your help. Do you know Smiling Jack Shiner? Nee, nee, Mede. Ach Gott, nee, das wollt ich doch gar net. Yeah, I'll explain everything. Jetzt schon wieder das. Nee, do geh ich net hin. Start running. Why purple? Do, oder do, do war's doch. Ja. Was macht ihr do? War's net do? Oh! Oh, oh, oh. Ah! Ja, so macht ma das un net annerscht. Hup. Gut. So. Jawohl. So Sache wie de Sad Panda nimmi han müsse. Ach so, nee, mir müsse jo ins Hand für dorthin. Oh, lass mich raus, so. Ach, stopp, mir müsse jo zu dem Blau, oder? Ah, do sin mer doch schon e paar Mol gescheitert. Jo, Polizei schiebt sich ja direkt an, is in Ordnung. Nix Besseres zu tun. Jawohl. Ach stimmt, Leertascht wollt ich mol ausprobiere. Ich dacht, das wär Handbrems. Nee. Ah nee, es war Drift war das. Richtig. Nur, dass es mich net wie beim normale Drifte dann, dass sich beim normale Drifte dann wie Handbrems verhält. Komisch. Ach Gott. Un ich weiß immer noch net, wo's Muni gibt. Ja, kann ma das bitte überspringe? And so, our adventure Wo is denn do? Muss ich ja noch dorthin. begins. You have any idea where to start? Everything this town has to offer, and that would be his first stop. Yeah, but you knew we had to take on the Syndicate. A clone of Gat ain't gonna know that. Shit, good point. Doubt he's here. A pissed off clone of Johnny would be causing more problems. Try the next one. Indeed, their friend had not been to the purveyor Was zur Hölle? close by, but perhaps the next merchant would prove more enlightening. Hat mer das schon mal? Ah, nee, ens weiter. Ups. Morningstar? Think they're after Johnny too? Soon our heroes Ach, das war das, shit. foot soldiers of the notorious Morningstar Ah, hätt ich das gang gewusst. rained down a hail of bullets. Realizing Ja. the presence of these henchmen must hold a clue to the whereabouts of their friend, keeping one alive was the only avenue for answers. Better leave one alive if we're gonna figure out what's up. So, hammer's jetzt? Ja, anscheinend. Ach, guck mal, da gibt's die Muni. Ah, nee, da gibt's nur dich. What the hell do you want? Ja, da kann man net überspringe. As long as you don't give me to that brute. He attacked some of our guys nearby, so we were tracking him down. Now, can I go? You better find Gat before these guys do. The Saints realized they had no idea where to continue the Hopp, weg mit dir. But then, Guys, I've been listening to the police radio and there's something Ach so. happening that's technically illegal. They say it involves some big monster. I'll bet. Ich will eigentlich jetzt net, ja, wollt grad sagen. Ich will jetzt net hin. That sounds like Johnny. Quatsch, eigentlich will ich net gege die jetzt noch kämpfe müsse. So wenig Muni wie mir han. Ich weiß jetzt ja gar nimmi, ob das jetzt die Mission is mit dem Granate. Oder net Granate, mit dem Raketewerfer. Ich hoff's mo net, weil die einfach nur abartig komisch war. So richtig abartig komisch. Du für 5 Minute einfach nur Rakete abfeuern und en Gegner nom nächschte ausschalte, bis dann irgendwann halt de Punkt erreicht is, wo es Fahrzeug kaputt is, weil du halt immer mo wieder e bissje getroff wersch. Und der Typ halt immer weiter wegkommt. Ach Gott. We raced over to the local strip joint, ready to deal with a full police investigation. But when they arrived, Was is das für ein komisches Auto? Komm, wir nehmen uns jetzt so e besseres. Ach so, das sind nur noch die paar Meter. Egal. Die hier zu. Ja, merci. Sicherheit geht vor. Where's all the police? Damn. Ah Gott, das Would you war's look doch. at this mess? Samo, dir zu, danke. Oh je. Ah, ja, das war das, wo man's dann verteidige muss und der ganze Kram. Look at what you Saints did to Moin. my club. Hold up, man. We didn't have nothing to do with it. Jesus! That big guy came in screaming his name and something about stripper poles and then started trashing the place. People panicked and he ran off. At that moment, little did they know the building was being surrounded. Come out of there, Saints! We have the building surrounded! But our heroes didn't have time to panic. Man, we in deep shit here. I know! I heard on the police scanner they have you trapped inside. I have a way to track Gat. Just wait there. Oh, das läuft doch ganz gut, oder? SWAT teams. Ah. Oh, arg viel hammer jo nimmi. An Muni. Gott. Oh, een Schuss noch. Jo, als ob ich uff de een Seit net schun genug zu tun hätt. Ah, jo, fascht tot bin ich aa noch. Jawohl. Ja. So, un jetzt kenner mich schieße. So, irgendjemand noch e Problem? With the relentless onslaught of law enforcement, all hope was beginning to fade. But then, at the darkest hour, a light shone through the gun smoke, and hope was restored. The hero of the day arrived, unafraid and ready for action. Hurry up and get out here! These guys are everywhere! Halten R? Mach ich doch. Ach, egal. So, un wehe, ey, wenn ich jetzt nochmol sterb, dann hör ich einfach uff. Das mein ich ernscht. You couldn't have jacked something better than this? This is my mom's car! So, jetzt. That explains so much. I can track Gat on my device here. Just keep us safe, all right? Having arrived just in So, erschtmol rufe mer jetzt die Kart uff un 's Navi. Is saugeil, Junge. Weesche? Guck mol. Do biege links ab. Statt einfach do. Ach Gott, ich sah nix. So, gucke mer mol, wo er jetzt is. Jawohl, guck mol, einfach e bissje gradaus un dann sin mer dort. Mol gucke, ob das aa wirklich so is. Steelport, in search of their clone friend. Amazed by the device built for such a purpose, they asked for an explanation on how it works. So you see, Wo is er? Bissje weiter vorne. Das is in Ordnung. With the DNA from the Gat clone programmed into this bioscanner, I can look for traces of... He's faster than I had anticipated. Ja. Schön. This would be a lot easier without the Steelport PD on our asses. Ey, der Wahn sieht halt jetzt schon mol nimmi gut aus. Das kann ich doch vergesse, dass ich das jemals dann schaff. Oder? Mol ganz im Ernst. Was hat das jetzt noch für e Wert? Das überhaupt zu probieren. Oh no! Just block the road ahead! Quick, clear it out before Johnny gets out of range! Längst erledigt. clone. Oh, Aufstieg. Hopp, die sind doch tot. Willst du mich grad verarschen? Jo. All the Octopus debris heading our way. We continued our pursuit, gaining on our target. It was Gat himself who found a way to keep us from reaching him. Holy shit! Gat taking down helicopters! Can't you find this? We're gonna lose him! So, und was hab ich jetzt anders gemacht als immer? Don't worry, I have a backup plan. Trust me. Ich hab kee Plan. Ich hab echt kee Plan, was ich anders gemacht hab als letztes Mal. Kein Plan. Echt gar net. Absolut gar net. So, e bissel Geld abhebe. Jo. Ach Gott, ey. So. Jo, kaufe mer uns das. Jo, der Rescht is mer eigentlich erschtmol egal. So, Bargeld, hopp. Ja. So. Neuer Auftrag verfügbar, das is jo echt scheen. Aber Jimmy, du wartsch jetzt erschtmol. Oh, ey, das Spiel, ich versteh's einfach net. Echt net. Ich mein, wenn ma so dumm is und manchmal einfach net die Beschreibung durchliest, was ma mache muss, dann is das jo ääni Sach. Aber wenn ma dreimol dasselbe macht und wirklich dasselbe und eemol klappt's und sonst klappt's net, dann is das echt, das macht keen Spaß. Kann ich ganz einfach sagen. Wenn er mal sagen könnt, was ich do annerscht gemacht hab in dem letschte Versuch, wo's dann geklappt hat, dann wär ich euch aach wieder sehr dankbar. Weil von allein komm ich do jetzt erschtmol net druff. Jo. Dann sehn mer uns beim nächschte Mol.